pen kechengdok. Dak nangkachetongdun, nepi nepo phodun, riso nimso akemang phar kedo-an aphan, neli ning aklongsi pen lam ithek ajaji aphrang, kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Si neli pini jasemet pet ethe alam kethan pon kangtung abang lahelo, jasemet abangke kamatha kethir aphuthak si neli than pon ingtung. Kamatha kethir akenangsot pu abangke lahelo, pirthe along neli kaita ningje lo ason tin ta akejoi kelongle, kopine kopine anam ketuvek nangji. Laso alam kachini kejoi keji aphan ke pirthe along thang kopilo la chainong ahi, nonke chainong ahi anta namne ho-or aphan pusita namne te nonke longle. Ke chainong ahi anta akejoi longle pulo tangte ilitum akemang jongsi thedung pulo tangte la ko-an anam soi halaso alam abang itum pangbar unlo. Chainong ahi ke lake kenamnelo pu pensi lake hong nangkebarlo pule matha nang seta hala ta la ko-an jongsi anam do pulo tangte ilitum akemang thedung pulote ko-an anam soji hala abangke itum matha parnuk nangkokpo. Neli laso alam kapinpur nangkok abangke non alon kiprungjin kiprungjan alam si neli pu ingtung. Neli rat aphan koi ingtungte seta ilitum along song along songjapo songjapi atum pini BJP aparty along inut banghini atum kachepa-okdun. Dak seme deng pame pen hadak kachepa-okdun atum aphan si neli pu ingtung. Kopi apotlo pulo tangte pini penap kesung ajoine, han an ajoine, komatne abangke pekong epak ajoine, komatne abangke pharo isi hini ajoine pen abang akamatha chelar-etlo. Si pirthe along abangke bang kipu hala neli Subhas Chandra Bose alam pudamdam. Hemprek hangbom ahut, areng kelok atum pen chethangbom ahut, Hindi pen kipu alamthe lake jokta arjulongji, lake internet along ta doji. तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा pu. Nanglitum avi nangchipinon, neli det longri nangpajokpipo pu. Halaso ahut det longri nangpajokji aphan la-anlo anam keso, lapu-anlo ador keso, monit atum apran avi chipipe te long un-e. Pini ilitum kachesong atum kehang erat atum aphan, lapen songja atum aphan avi nangchipidun tha, apran nangchipidun tha pu lagi pu kali. La kachesong esek ning nangchipaningdingdun tha. Dak nangdodun thip tha. La-an si hangchot. Lapen mo election apor lo pulo tangte labangso asong aphan vote epak nangpidun ra, nangpehai ra, asat nanglang tha, klem thek ma thekthe ma, ahokpet kali ma kalang ma, asat ephong ke nanglang tha pusi rat aphan kehang, apran le kehang ta kali, avi aphi le kehang ta kali. Seta inut banghini atum lapu-an aning kachepaningding un-e, ningkan isi hini kethom det la-an det nangkedodun ta pini penap la tangka pharo isi hini ajoine, komatne laso blouse epak ajoine, pini pekong epak ajoine pen abangke kachetevar theklonglong apotsi neli pini kadingri nangkok. Mohet rong asar pen pulo, nanglitum kethan alam abangke neli ning arlo si dolo, lake phirphit si dolo pu. Halaso akephir abangsi itum ri nangji. Kehangdun ke Hemprek. Seta isivet asong along kedoji aphan ningkan isi hini vet adang chepaningding un-e pulote kosonsi Hemprek aphan kemangdun haiji ma. Halaso alam abang charju meme. Lasi pini jasemet pet along along pini maithai kedodam nangkok athe abang lahelo, non abangke hala kethan tang alam kapathir thuji aphan, kethir thuji aphan athema ilitum kachepaduk abangke athe patheji dokdoklo, moher than-etlo. Ongdung atum kematha tahai, bata hini thom vote pidun-etlo, komarli un-edet apot kechak no-olo pu mathadet tahai. Seta chinilo alamlo, kove arong pini echok lote moning ke pathevekji pu alam kali, la chiklo, ningkan pho throk ke la inghong nangji. Lasi ilitum ningkan pho throk kanghong pen non ke patheji dokdoklo. Patheji dokdoklo puke mohet ta bejang kethan pon asonsi. Non non nelitum than pon pil, laso alam rui nangkoklo, monit atum aphan hala aning arlo pabang thu nangkok laso alam abang. Kopilo pulo tangte, 2019 aningkan pen keklem keklem sangse pin ilitum chepeduklo, chuning Kathar sar kethurdun aningkan an abang ke mo than-etlo ke. Longkep ke itum haidetlo ke ante. Ante lake kehaiji kechunji angthek kalilang ma ante lake. Homosti 26 angbong pen itum longkep hai-etlo. Non kachepehai ning ko-an dolang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangniji aphan non ko-an chepehai nanglang. Pulote kehai unchiji aphan ke phli an ta itum unlo. O, CEM ta itum si nilongpo. EM ta itum si longpo. Te kethirji aphan, thir tumuchotji aphan ke abat nangji. Seta kachari unchit aphan ke itum longlo la-an ta. Ante non asapso ning chepaningding chetha pulo. Kopi apot un-edet. Pharo isi hini ajoine ma, ni ko-an lo chopo. 1000 ajoine ma, ni ko-an lo chopo. Laso atangka joinut pen non mo eso eso akai kesungji alam abang mathadamlo ma, munthidamlo ma, laso alam abang. Pini penap alam mathachot. Lata alangli akai le kedor phlupji puta kali lata. Neli hala abang aning oye. Hala dak dodun kok pen amat lake la edon ke rengdun phutlo komarli jo pu. Chethan athai ta ave lata. Chiklo jonni jon bak dopo, mo nang-ikpo. Anke ilitum ason thakthak, kachoklem sedam nang ke. Te kopilo le dolang ke dak thang de te hiduk chot ke. Lasi pini neli abang ke thirtang sakselo seta, chobai lam kethan ne kertang kuwai pi seta arnivang chethan ne. Chobai kertang seta arnivang chethan ne mati di. Sonsi kethirtanglo seta me laso alam thirthu nangji, thirthu muchot nangji, ning chepaningding nangji pu abang chethan ponbom dambom nangkokpo. Laso alam si pinpur ponbom nangkokpo. Laso alam si neli than pon itum. Apor. Non ethe than pondetpo, non ethe kethan pon kangtung abang lahelo donmarli atum. Neli kaiketa ningjeverlo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum keron kebak thekthe. Keron kebak thekthe pu neli pu nangkoklo. Kepangbar abang ke neli kaiketa la rong along, hanan kebak along si kata neli pangbar damlo. Ahem apunu, apesar, apok-etlo pulotangte than kepkep, chepho chero kali pulotangte ethan thanpo sonsi. Non Karbi Anglong Autonomous Council along laso abang neli, laso akeron kebak abang thekthedet. Kadokave ta khei isivetlo, e-ok ivi isivetlo pura. Donrap kali non kalang lapen chilir chilir ke donrap thekse puta chethan pu do tulang lata. Pi apot keron kebak thekthedet ke. Long atum abang ke long buklo, ahem nangkangtui ha sining kelepo. Kave atum abang ke pini arni la donmarli atum kave atum ke itum mek ribu pru. Ilitum ta ave, seta ha atok ano chedamlo pulotangte ilitum ta jinso damsetji. Avepin atum ta jinso damsetji lapu-an angdeng atum lang. Non neli kipudam kangtung ke pini, kasorsa kali. Kasorsa pu alam ke ahok emek hini pen theklong alam neli nangkoklo. Pini ilitum abang ke la kedoji ahem mesenji aphan la ephong vet kachikimji aphan anta non ove isi hini damji na chukim un-elang pu angdenglo. Anke ilitum Karbi Anglong arlo ke lapuson amonit ta do, kuti isi hini ahem kimdetsi la phengrairai phengrukrup pijut motsi akhon non kim. Akimi kimthu. Non long news along ta klanglo. Lapu-an akuti kuti ahem, kuti phoket pa ke lake abat si ikji, lapu-an ahem kekim ke lake konat atangka penlo pu ke rat atum karjuji ajakong do. Anke athak atum abang pulo, pulo ning kesodun ma pu. Ning kesodunji alam ave. Komatne amethang akhi adap pen, ang-i chepabukbrup pen ahem kachikim sining lerok ta ning oithai ave. Churu si churu dunji. Seta non kopi keklem pensi lapu-an ahem nangkekim ma. Nombor isi. Sa abagan kenamdun kuti 16, 16 crore. Kuti 16 atangka konat pensi kevang. La charju nangkokji. Lapen ha Bokajan LA arlo, lapen dak Disama along, ri pu amen pen dak chiri pharo pharo, farmhouse dak akeme keme dak kekim, konat atangka penlo. charju sinang. Bi vo phak chelong chainong kapangreng pu amen pen kuti kuti atangka ta khoros, konat atangka pen lo pu atum charju meme. Mo ha neli kuelo kente. Kave atum abang avepin, kedo atum abang ke arvi ar-e le chota igun-e, ki apot lo lake. Chingthur pen nangpo aphan ako council kebi kali ma. Komatne bang pho throk edon doni aphan keplang vongvong nangpo aphan bang ako council kekim ma. Laso alam e charju nangkokpo. Si ining le keso alam ta kali, ining kejangje pen pu alam ta kali, seta rat atangka le panglimle pulotangte lapu-an atangka ke bang be la keklardak alam lo. Athema tangka ke arong le kedo kali. Lapen Ronghang hem dak alangli, Ronghang hem atum, Langtuk ituk maha, Langtuk arlo kopine se atu bumung lo pule jephan de dak kali mati. Konat atangka lo lapu-an kevangji kente. Rat atangka, rat along kelining atangka apot inglim chok apotsi pini lapu-an angdeng nangli rok. Laso alam ningje hai nangji. Lapen ajahak atum kaningje dolang, labang ke kim aling pakim nang itum, hem kekim alam ke pudun nanglo pu. Lasi neli pudunlo, mo hala nangli longle along, bang highway ponji pu amat, ha ponput, chiri kep alongle la tovar bang ponput, alongle nangthijok amat, mondol atum chodet amat hem chikimdet nang pudunde ta noi pu neli. Thakun lang laso alam ta. Doi, doi, doi. Athe hem si chikim ke di, hem si chikim ke. Pachikim nang, jok alongle tangka pen pachikim nang. Jongsi pudun nangne pulotangte. Dokle bana. Rat apharman chodetsi ilitum dodun klit nangji, bang hem si kimle dodun klit nangji puke chekeng ke don mali atum ke chokche. Lasi ningje nangji, laso alam ningje nangji ilitum. Lasi neli non kapajutlo jo. Kapajutji alam pen helo don mali atum. Moher alam si neli ruipo, pijutpo. Nombor isi abang lalo, ilitum ningding pen donang la kechunpo. Apotsi bang lam lun nangkethan utap nangpamanghu dun thap pen abang ke ilitum chetereng nangnelo. Lapen nombor hini abang ke labangso asong nangcharilo pulotangte keron kebak abang rat aphan kapachingbar nangji abang ke laso asong arlo pusi ilitum dengponlo labang ke. Lasi pini ahom kaprek. Wei mo asong along kaprek ningje dong nang apor alam kepokot, tengah pasti. Ya, ya, tahan lo. Oh, nanglitum alam kali, neli alam ta kali, ko asap so ko. Deng chokpo. Kali alangli nangpinpo dun abang ke hala longle chingjok ma chingjokji ma pu alam. Lasi longle abang ke chingjokji pu abang ke itum chinilo. Muthe si ya nangthan ateng pulote chingjokdet. Hala abang halo, halaso alongle konatsi kelong ma labang chinilang ilitum labang alangliphan arju nangkokpo. Onang ne dia chingjok ma. Athema Karbi Anglong alongle bang kipun ateng. Ha ningkan 1951 kipun ateng pulotangte 10,434 square kilometer pu. Lake square kilometer pulotangte kachethanji abang ke arluk chet pu itum kamatha sungkrung tahai. Seta thihek pen abang ke itum pine chiri kep pule nep nangkok. Di, joike lang pen. Chiri kep alongle along, ar-e pen nangkepet, arvi pen nangkepet, aphrang pen nangkepet, pu aphi pen nangkepet. La petdet aphi si, chiri 11 dokokpo abang ke, kosonlo kroipo ke. Alongle chiri kep pen, seta arvi ar-e pen nangkepet, amat la petdet aphi abang ke chiri 11 dokok. Son pulotangte nangpet thutha pu melo jo, aphi baji ke longle. Tapi Nagaon pen nangpet tha, ha Nagaland pen nangpet tha, pu Golaghat pen nangpet tha pu melo. Jongsi chingjokji pulotangte longle abang. Seta chingjokjelo lake lam, thang abe lake lam, monit atum aphan lam than marelo, pu marelo pulotangte, oh, komatne atum ke ahok tin dok tahai ke. Halaso aphan. Laso apotsi non rat aphan than mare, than mare. Non abang ke along along meeting kedam mare abang ke, ili sihek pen than atum abang lahelo, kedamtang MP election ahut kathar tar kethur ahut, ilitum akhei atum, adhorom chepatinte pin pen, keduk keplang chepatinte pin pen abangke ilitum akhei atum ning isi ingthin isi pu angthek chepaklang tehai lake long, la longkep ke. Konat ma ilitum akhei atum ke-ong adim ke itum haithai do. Lasi non alanglitum abangke la konat non ma kehai adim alongsi damsi non abangke mo pen laso apekok pen pini pen, kopine achoi pen, kopine atangka pen si non abang kapalu damji aphan dambomlo. Labangsi thir nangji pu neli pu dak. Lahelo, lasi. To, non abang pijut ko nang, nangli lam ta lilo, nelitum lam ta lilo. Lasi ne ko thanlo, moti thanpon tubom nang, pini abangke la-an lo, kardom.